bere arong do hatarina dua-dua gokodoy na si paimaon jojo sialusan asa nuaik pe bere dison nung ngaradeha mi tulang muna manurung si hotang rapdo butar-butar di namangalusi gokon nang jojo muna diulot tadi sadarion ima diulaw las niroha ima dinong marasohotan ni anak komuna pahupunami majalo pasu-pasu pardongas sarepeon siatu hatta marhite-hite naposonai bako namai apalagi anak kosyakangan bah mu bado las niroha au pe jumulo do makilalai suak songonido nak kami bere las dorohanami songon las niroha munai nunga tabba pahupunami boru artay na kini boru si bolon nang gabi pahupunami niya bere ang godang ala ni situasyon gajang godo honokku hata nauli hata nadinggan alay dak pola hata honokku bei otik godo honokku simpel tapi padat molo hata siyak kami tulang mo nabur judo kami do honokku songon dok ngepasani ingot do hau bisi tubuh main na hau dulang donok ngi hau recek molo burju hamu martulang uburjuat do pe hami marbere hola nido si do honokku simpel tapi padat jadi mulu adong akau lomo wire ingok mahami tulang mo pardolum nagodang torok do hami dis jadi si do nokku tu hamu bere nang tuho itu mulu atas yak kami tulang mo sai dilabai tu hatta madihamu watong akka pasu-pasu dilehom madihamu gajang ni umur dileon hai pason tarlimo bitiur ni akka pacarian asimat tong rohani Tuhan sa itibu manyon paupunamyon dililiti adorna pangiduan na taot depan baitor marpahupu manyan ito hong marpahupu amulung marpahupu iba muba dolas niroha asa do honok kuma songodol di pasa pinatiko mahuzurin na dito pinitapian tu dia beho mangalaka bere sa itu sima dapotan akka parsawian asa dor halukong main na patogu-togu lobo sahat maho saur mahua sarimatua totong ma patogu-togu aka pahopu ma tutu bere imara hata nauli hata denggan los imatang yang nami hamiak katulangmu manurung si hotang dok butar-butar saya di pas hahat tamai itu hamuna untuk kalian berdua yaitu si hamur be hata Batak ngerti bahasa Batak masih ya jadi mau lihat tema di hamu punamida dua sekarang kalian sudah menjadi satu dalam keluarga parjolo dohonokku selamat menempuh hidup baru selamat berbahagia ulat nido nah boto bahasa Indonesia dan ini bahasa Batak mau kote ngerti kan jadi pangiduaku di hamu na dua molo na tua-tua apalagi halak Batak ingok mahamu dia kapuda ni na tua-tua tangi hamu di poda du na tua-tua uluha mu dia kasih pasingot matutu jala ingot hatani Tuhan asagabi keluarga sitiruo kamu 17 tahun keluarga silas niroha tarlemowi ma keluarga gabi hanna gabi halamoan ni debata hiromang tidak pola gajang dorong ko alan ya kasih ade asa do honokku masuk katan na tua-tua bagi hamu jo Baima dodok ke maswang hatane pasa dakanya rirang main napiak di tongaonan bada muda mana sojadi sirang todimu mana saya masih gonggoman matutu asa tumu alatani sikoru di dolok di purbatua tumu matong di hamu anak doho boru donga muda masaur matua matutu dere paupu nakin hudok di hol pede hata dohona namang ani si maganda ido cepet ko honokku nakit di haroro nami mardongan las niro kado hami di las niro nami di buah kami do nakin parbuah bir dak pala honokku be hata di parbuah bir alama mereng waktu jadi nuaing songo parbuah ni holong ngami tonggo pas haton nami to mo ulus holong alai be papuasian unang bereng ulina manang dengganna
Sedalan nami do madak hata nauli hata na denggat tuamu bapu nami. Asa ulos nagajang mau natong ulos si torok rabu. Saya gajang mau muru Papua sia 17 tahun. Torok maribur na po iya nak po para muna songo torok ni rabu ni ulos. Ulos sahak mayatong jala ulos si tio. Asa sahak mana uli sama na denggat dia mu bapu nami. Sahak mah motok sahat tuna sahur matua. Kami majana horas kita talauna. Boleh ate mah. Cepek gokang. Mulai ate mah. Iyo jam sirip ya mak. Partikianon, obat tayo mah tutulang dorobot nami Panjaitan. Mulai hati di Tuhan, mulai hati di perpembuatan, walas ni roha, siala otangan ni hamisya tulang robot Panjaitan, mado mulai hati dan selamat tu berenami Oma Andika, Oma Daniel, dohot ibe berenami Amang Sitorus. Jadi las rohanami mamereng sen awal sampai akhir di acara ulaonon pesta ujuk jalalas roha sude naro. Jadi kataku tu bere do ibe bernami selamat mah nunga ipabur hatamu papu namion si Daniel. Jadi tangyang mars tangyang meta bere do ibe bere tu yanakon tu papu namion jala songan silas ni rohanami rodo hami uduran ni tulang rerobot songan na sudah diundang sama bapak sama mama kemarin datangnya kami tunjukkan las sukacita kami las rohanami tu hamu papunami ate. Jadi semangat terus ya, ini masih keluarga baru sama dengan saya tapi kita pasti bisa ya. Selamat buat papu kami jala songon hata si dua madok konon saat di Solo mah saat tubotean satu nama ulas tu hamuna sama tu panggabian saat tu parhorasan Matutu. pasat mah. Jadi budok penuaing tu hamu amang boru satabi bolom madihita. Gawe. Jadi rodo hamisia janji matogu. Sada silopa garong dua silopa puli. Aka hata nauli hata nadenggani jakok kamumai di bagasan uli. Yope tu pengantin mahudok kosau ate. Asa mesra jalaikon denggan par rumah tanggau ni dirok na tua-tua baris-baris ni gajah di rura pangaloan. Au anak ni raja, hoboru ni raja, denggan mahita masih paululuan. Jadi guru giau ni. Ai to horo partobitao rajai. Dari Karimun ke Tanjung Pinang di tengah jalan ke Pulau Batam. Aku bukan boru Jawa dan aku bukan boru Minang, tetapi aku boru Simbolon, persoduk bolon na burju. Saat-saat di Solo masa tu botean, nungah pasahaton nabi man non ulus, nagajang ulus itu rabu, udur mahitaon, tu panggabean, nang tu parhorasan. Mulau mana bayi ditabaya kadongan. Nunga apa nasi pulak kim padok kata hata nulis ada dingkan. Pada nabi, Satabi, nak Raja sodok Nabi. nabi botoho, palam mahurok nang nabi noto bay, bay mak kodang naho partusi Satabi. asal pasal tami ruson. Si Titi masih kopa ulang-ulang pangarahuna. Tukso sadia pe nani pasahat ni hasuto bulon nami tu hamu raja nami. Orang itu lang nami. Saya godang ma pinasuna. Matutu. Jalan. Bay mak pada nabi. Tapar hasa yang tinggi air hasus adon wae. Ya, kamu nambar. Asik. Lancang kuning berlayar malam, hai berlayar malam. Lancang kuning berlayar malam, hai berlayar malam. Haluan menuju ke laut dalam. Haluan menuju ke laut dalam. Lancang kuning berlayar malam, lancang kuning berlayar malam. Kalau nakoda
berlayar malam, lancang kuning berlayar malam. Hehehe. Asik. Hei. Hehe. Tenang, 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 tenang. Tenang, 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 tenang. Boru toba, banyak terbima. Boru toba, banyak terbima. Tenang, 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 tenang. Tenang, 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 tenang. Boru toba, banyak terbima. Boru toba, banyak terbima. Natulang minta dua segalon, natulang minta dua segalon. Biar ku minum dilaponi natulang, biar ku mabuk dilaponi natulang. Hehehe. Aku mabuk bukan karena Tuhan, aku mabuk bukan karena kabur. Aku mabuk dilaponi natulang, aku mabuk karena borunya Tuhan. Orang manor torido hotar hutur hutur, orang manor torido hotar hutur hutur. Boru toba, panot torbima, boru toba, panot torbima. Hancur, hatiku hancur, hatiku hancur. Holan alani ho, itu rusak, hatiku rusak, hatiku rusak. Holan alani ho, Hehehe. Asik. Hero Simbolon. Iro. Hero Batu Aji. Hehehe. Hey, hey, hey. Horas, Ido. Ma merek kita udah kiamat.